karena hujan akan tiba. Semoga tidak sih. Ini kayaknya agak lari-lari nih awan-awan gelapnya. Anda harus berlari dan saya tidak mau ada kebanjiran di antara kita. Bukan di antara kita. Baiklah teman-teman, saya ngepot dulu. Oh, ini ada plastik. Takut basah. Sebelum hujan tiba, jadi saya akan bekerja keras. Saya pakai ini styrofoam. Ya, styrofoam lumayan ini buat saya mau pindahkan tanaman saya seperti tomato saya pindahkan ke sini teman-teman. Jadi dia agak lebar dan luas, dia punya apa namanya, dia punya, ini ada dua ya. Oke. Ya, kacau. Kita tutup lubangnya biar tanahnya jangan terbuang. Habis di paling kita buka satu aja lubang ya teman-teman, sedikit dan tidak banyak. Dan habis itu ini juga kita tutup semuanya. Paling sini satu di lubangnya harus terbuka. Oke, jadi dia bisa keluar air penyiramannya saat kita siram, dia nggak mengendap. Capek deh. Saya akan menggunakan tanah itu enggak. Saya akan langsung aja membuka ini tanah. Ini beda dari merek yang saya pakai selama ini. Saya rasa ini lebih bagus teman-teman. Wow. Ini lebih bagus banget daripada yang saya pakai selama ini. Ini lebih bagus banget. Sama harganya juga 15.000. Oke. Ini sudah selesai. Ini ada 12 batang, 12 pohon tomat ya, kecil dan besar. Ini saya sudah ini. Nanti kemungkinan kalau tambah besar lagi saya akan tambah naikkan lagi dan tambahin tanahnya lagi teman-teman nih. Cabenya ini ada satu cabai keriting, saya campur aja. Dan ini teman-teman kayaknya mau hujan, saya harus bekerja cepat ini untuk menyelesaikan ini karena soalnya mau hujan. Jadi teman-teman saya harus bekerja cepat-cepat untuk menyelesaikan semua soalnya hujan sudah mulai tiba. Ini saya akan taruh dulu sini dan tomatnya saya akan cucuk-cucuk lagi untuk menanam soalnya dia selesai saya tanam. Saya tunggu beli tanah lagi kembali. Saya nggak bisa beli banyak-banyak tadi teman-teman soalnya hujan. Saya naik ojek takutnya dia tidak mau nanti ngangkut saya karena kebanyakan bawaan. Baiklah teman-teman, pada saat ini demikianlah video saya dan
dan saya akan membereskan ini untuk akhir dari video saya. Jangan lupa teman-teman untuk subscribe, untuk like, komen, dan berikan ide-ide kepada saya untuk melanjutkan channel saya. Jadi saya mohon dukungannya bagi teman-teman. Terima kasih banyak. Nah, hujan akan tiba, semoga tidak sih. Ini kayaknya agak lari-lari nih, awan-awan gelapnya. Anda harus berlari dan saya tidak mau ada kebanjiran di antara kita. Oh, bukan, di jalan. Dan demikianlah video saya. Saya mohon dukungan teman-teman untuk subscribe. Bagi teman-teman yang belum subscribe, yang mampir di video saya, tangan cantiknya, tangan manisnya, si jago merahnya dipadamkan, dan jangan lupa lonceng notifikasinya supaya teman-teman bisa mendapatkan video-video baru dari saya. Jadi teman-teman, terima kasih buat teman-teman yang sudah subscribe, like, komen dari video-video saya yang sudah saya upload. Terima kasih banyak.